Atur Ida Narapati. Sumangkana. Ri wauné kadi asapunika, Sang Durokala mirengang mungguing daging atur Ida Sang Prabu. Yoga manyet mahaja Né mangkin raris Ida Sang Jogor Manik mangandika. Né tekita manusa sané rauh ka suarga. Yaning kita déwa yukti. Yan samangkana yan saja anaké buka déwa, pat manut tekéning atur déwa ka tekaning madéra. Lawan ingang déwa tunggal. Nah, né jani jalan-jalan lautan, lautan majalan ngajak gelah. Ingang praya matuju. Né jani ngong tuah mula nyadia mitujuin anaké buka déwa. Yang Indra sampun ngantosan. Ih, né kita Sang Prabu. Né jani ngong bakal ngatai duaning Ida Sang Hyang Indra sampun ngantos-ngantosan déwa. Lautang déwa lumaku. Pang sing nyén makelo Ida Sang Hyang Indra ngantosan jalan-jalan ané jani ngajak ingong jani tangkil. Tan kawana maring jalan sampun prapta. Nénten critayang titiang mangkin pamargin Ida Sang Durokala sareng Ida Sang Prabu, né mangkin sampun rauh irika ring linggih Ida Sang Hyang Indra. Maring Indra Lokapuri. Tanpa sangkan pamargin Ida Sang Prabu kasarengin antuk antuk Ida Sang Jogor Manik sampun raris napak irika ring purin Ida Sang Hyang Indra. Luih seni. Mahotama. Duh, Déwa Ratu Agung. Yén mungguing kawéntenan purin Ida Sang Hyang Indra ring swarga loka. Ngayuwakti dahating luih mahotama. Ana taman sekar pangun. Ring wewidangan purin Ida Sang Hyang Indra. Wénten punika tetamanan sané dahat ngasri pisan. Nudut kayun lintang asri. Duaning pasramané punika akéh pisan sakancaning sekar. Gedé mawinan dadiang nyegar gita ledang punika ngaksi. Sarwa sekar makendakan. Sakancaning sekar punika wiakti dahating maendahan pisan kacingak. Ada barak pelung kuning. Wénten sekar punika sané mawarna barak, wénten sekar sané mawarna kuning, taler wénten sekar sané mawarna belung. Sami pada mangapang kembang. Turing raris sekar punika sedeng becika mengpeng mekar punika makasami. Mangambang amuwangi. Yén indik ambun sekar punika ring wewidangan tamané becik dadiannya malih pukat punika wanginnyané. Kadi dawuh Sang Prabu. Sakadi kadawuh raris pakayunan Ida Sang Prabu ngantenang tetamanan sané dahating asri. Malah pacang manuti. Sakadi meled raris pakayunan Ida Sang Prabu nginutin punika indik kaasrian tetamanane. Gelis matur ring Hyang Indra. Inggih, duaning banget sarat Ida Sang Prabu punika. Mangda prasida gelis kacunduk raris majeng ring Ida Sang Hyang Indra. Ampurayang titiang mangkin. Kadurin raris antuk semita sané nyunyur alus manis Ida Sang Prabu matur, inggih, mapinawa titiang Ratu, Ratu sasuhunan titiang. Rekening melah manuta. Napi ti mawinan prasangga purun titiang matur majeng ring Palungguh Cokor I Ratu. Riantuk sarat melep manah titiangé mangda sida raris nginutin. Ring sakala ngwangun puri. Duaning angga pirti manah titiang puniki ngantenang ring wewidangan swarga lokané. Melah manah titiang mangda prasida titiang ngwangun taler irika ring mercapada.